Witam pięknie Rostomili. Posłuchajcie takiej pogodki, kapkę srandownej. Jako Jonek ze Zofią rozrazili Legier. Moi Rostomili, jak macie radzi, to moi wyrządzani, to mi dajcie palec do wyrchu, a pyty subskrybujcie mój kanał. Dziękuję pięknie. Tuż Rostomili uzie nie skoro, dziecka spią, tuż wam wyrządzę takowną historię, jako sajunek wziął babę, co z nią lygał do Legiera, a co potem z nią wszystko robił, albo nie robił. Wiecie, roztomajcie to je między babą a chłopem. Baj najprzód jak się młodzi galanią, to se przeją, a pokazują to wszystkim dookoła, bo przeca cały świat się musi na nich dziwać, jako se dowają pusy, a się obściskują, a jakie szumne pukety galan kupuje galance, a ona mu w trąbie piecze kaczyce, a buchty, co by borok nie zesłop. Potem jak się już dłuższy czas smykają, to tatowie, stare ciotki, a starzicy się zaczynają pytać, kiej będzie to wiesieli, bo przeca już porę roku wchodzi galan ku galance, ku dziołsze, a furt nic. Tuż to trzeba będzie jakoś ich skończyć. W jedną lebo w drugą stronę. Jonek chciał być chytry, a wartko się ożenić, bo już wszyscy mu prawili, że jest stary koń, tuż zaszł na muzykę, a sesiot z kamratami na ławie pod murem. Dał se piwo, a dziwał się, jak dziołchy zwyrtały. Gany mu nie było, bo choć miał okulory, ale był postawny, a jak se włosy poczosą na bok, a oblyk, jak się patrzy, to dziołchy bez mala za nim jest cały. Była jednako dziołcha, co nie tańcowała, ani się na niego nie dziwała. Siedziała w kątku, jako on, a na miano miała Zofia. Junkowi kamraci mieli każdy już galankę, tuż robili se z niego błozna, co by szło, a Zofię wyzwyrtą. Jednego razu, jak się już muzyka skończyła, a wszyscy się poodkluzali do chałupy, to szał Jonek som, a przed nim drepsiła ta Zofijka. Jakosik tak się zeszli pospołu wyrządzać, że po tym za tydzień na muzyce tańcowali, a dziwali się do oczy. Przeogromnie się im musiało śpiechać, bo za pół roku były smowy, a wnet potem było wiesieli. Nie musieli się żenić, ona nie była nie sama. Junek się przekludził do chałupy, do Zoficzynej chałupy, w której bywała ze swoimi fotrami. Dostali jedną izbę przy kuchyni, z której musieli być radzi, bo więcej tam nie było placu. Jak Jonek coś chciał po Zofii, to dycki nie skoro wieczór albo w nocy, bo po kuchyni dycki gdosi drepsił, a najwięcej starka. Tuż młodzi dycki się dziwali, jeśli zgasło światło. Dycki doczkali jeszcze ze 4 godziny, no a potem już się mogli chytać tej roboty. Tak dorobiali, że Zofia została nie sama. Potem wnet umrzyła starka, tuż młodzi mieli już 2 izby. Do 5 roków mieli 3 dziecek. Tuż było w chałupie wesioło. Ale jak Jonek chciał co po babie, to musieli zaś to wszystko nieskoro wieczór albo w nocy robić. Tuż choć stareczki już nie było, to najprzód musieli dziecka pouspować, doczkać aż wszyscy się z kuchyni wytracą, a dziepro potem się mogli chytać tej roboty w Legierze. Jak dziecek nie było doma, bo ich ku sobie wzięła Junkowa mama, to mogli się zawrzeć w izbie, a wartko to zrobić, ale po cichu, bo zaś dycki w kuchyni siedziała jakoś ich starociotka, co przyszła na nawszczywę. Jak już dziecka były większe, to mieli jeszcze gorszy, bo eny Legier zazgrzypiał, a już wszyscy mieli oczy odebrzite. Tuż brali koła, a jechali do lasa, albo lecieli do stodoły na sąsiek, jak ich żaden nie widział. Roki leciały. Tatowie od Zofii się pominęli, dziecka se przykludziły swoich galanów, a galanki pożeniły się, powydowały, a Zofia z Junkiem zostali sami 2 w chałupie. Teraz mieli 3 izby, eny dla siebie, żadnych starek, ani żadnych starych ciotek, które stały pod wieżami. Tuż mogli dnie a noce pod pierzyną robić roztomańte wieca, na które za młodu nie mieli czasu. Jonek a i wziął babę do takiego jednego magazynu, do Cieszyna, ale jak tam Zofia wlazła, to wnet uciekła do pola, bo baj uwidziała nafukanego chłopa z gumy, a jeszcze Jonkowi wyfackała po gębie, że też go nie ma gańba ją kludzić do takiego
do takiego magazynu. Bo ona przeca zwykła to robić po ćmoku, a po cichu, a nie przy rozżnionym świetle, a jeszcze co by ich chłop jak si pieruństwa pokazywał. Ale po tym i kupił coś w tym magazynie, nie skorzy, a po miesiącu rozrazili legier. Tuż widzicie, jaki to było. Je, a będzie. Jak człowiek je młody, a się mu chce, to nie ma jako. A po tym, jak się zestarzy, a byłoby kaj, to już nie ma chęci ani siły. Tuż rosną miłe baby a chłopi. Jak już będziecie na pędzyi, będziecie mieć do siebie czas, to zakluczcie swoją połówkę do takiego magazynu, co w nim są roztomańte wieca, co idzie użyć do tej roboty. Można ze zaczątku będzie kapkę krawalu, ale potem uwidzicie, do tydnia będzie legier rozrażony. Roztomili mocie takie dwa obrazki po dwóch stronach mojej głowy. Jeden obrazek to je ta kopytka, co byście subskrybowali mój kanał, a na drugim obrazku macie film z moim zdzistaniem, co się wam można spodoba. Dziękuję pięknie.